snow. Ah ben, c'est gars qui c'est qu'on entend. Ah bah. Ah, je pensais. C'est une fortune, hein? Tu sais, quelqu'un qui vient en dehors, il s'imagine tout ça. Maman, si elle est toi, il est flatté de nuit. Quelque chose. Pas le choix, hein. Il faut lui donner ça, par exemple, ils sont efficaces. Ça depuis une longue année qu'ils font ça. Là. Avant, c'était Ménard. Ménard, il a vendu à eux. Vas-y, rentre, ah ouais.
it's clean all. It's for the second run. Very clean, all clean. And the big machine return another time with the truck. Put all in the middle of the street for more easy for the big machine. Il n'y a plus de reflet qu'elle avait ici. Ça allait mieux. Moi, il va partir à chaque